Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абаза жвлара адкӏылара апны Путин Владимир йунашваква рыуа азакӏ хӏреспублика ауацӏала йшхъйахуш йалачважватӏ. Черкес къала йтагылу асуратква ргалерея апны «Йацзакӏву тгӏачвакӏта» хӏва йызхьзу агӏарбара акӏвшатӏ. Хӏреспублика аквта апны самбо абакӏрала, дзюдола Россия йгьи адуней йызнымкӏва апхъагылараква гӏатызгаз аспорт амастер Къвныжв Мухӏамад йхъмаштылра йазынархата топасра анкъвакъвраква акӏвдыршатӏ. Абаза жвлара адкӏылара анхагӏвчва уахьчӏвала уыста йдырхъйауа гьмачӏым. Щарда мцӏуата ауат рофис апны алачӏвара акӏвшатӏ. Швапшы ауи йазынарху асюжет. Хӏкъраль ахъада Путин Владимир унашва гӏайгтӏ асквш 2006 ауадза Россия ауацӏала арчӏаджьра йазыбжу апхьартаква зымгӏва дрычӏаджьырныс. Щарда мцӏуата Абаза жвлара адкӏылара офис апны ауи ауыс йалачважватӏ. Айззара йалан абаза кытква ращтейгӏвчва, адепутатква, аквтанай апхьартаква рунашвачпагӏвчва. Ауат зымгӏвагьи йгвыгъитӏ апхьартаква рырчӏаджьрала афедерал программа йалашварныс. Йауашта йаъазтын хӏалашвузарквын хӏаргьи бзихушын. Къвбина хӏшкол 2022 асквш хӏаламшваргьи, 2023 асквш хӏалашвузарквын йауашын. Йаухӏварквын йатахъыпӏ, ашкол ремонт чпара атахъыпӏ, йатахъугьи щардапӏ. Ашвква псахра атахъыпӏ. Уадыргӏвана ахъахь, ашкол ахъахь йкӏыдцӏтӏ чвгьата, уадыргӏвана проводка псахра атахъыпӏ. Йучпуш аъапӏ. Къвайдан ни школгьи, ни садикгьи, ни дзгьи закӏгьи гьаъам. Ари хӏсабиква шпабзазуш, йгьгӏахӏгвынгӏвуам. Ари федеральный хӏанырцӏатӏ рхӏван джьгвадза Усть-Джегутинский район хӏалапӏта. Вообще закӏгьи, 21 год рхӏван, 21-гьи гьаъам, закӏгьи гьаъам. Каждый раз хӏыржьауата хӏсабиква Апсунагьи апахь акӏвпӏ йгӏазымгӏвайсуа. Хӏдыргвыгъитӏ, хӏдыргвыгъитӏта, а в концовке вообще закӏгьи йгьхӏыквшвухым, ара Къвайдан йгьгӏахӏгвынгӏвуам ари шу. Хӏсабиква баня хӏва зданиякӏ дыргылан, хӏсабиква баня йапхьитӏ. Йгӏасгвынгӏвытӏ. Йауаштӏ, баргвыраква швабыжта йдупӏ, йучпушгьи щардапӏ. Акӏвпӏта зымгӏва араъа йшвхӏваз йанхӏцӏушта, ашвъаква йадгӏагалуашта, абар йаъапӏ астроительство йапщылу организацияква, ауат рпны хӏцапӏта йрахӏхӏвапӏ арса-арса акытква, хӏкытква, ари ара гӏазаб йырбитӏ, йрыгхитӏ апхьарта апны, ари гьаъам, анхьани гьаъам. Швпны Къвайдан йара апхьартагьи йгьаъам хӏва узыхӏвуштӏ. Акӏвпӏта Аллахӏ швзыразха зымгӏва йгӏайыз, хӏазхӏвуз, хӏадынхалпӏ, йрахӏхӏвапӏ, ауыс ацӏыхъва хӏтагылпӏ. Хъвыжвду кыт апхьарта аунашвачпагӏв Кӏьылдза Амра йшылхӏвазла, ауат рапхьартагьи швабыж арчӏаджьра йазыбжапӏ. Апхьартаква рчӏаджьра проект, федеральный проект хӏалашвитӏ хӏа хӏапхьарта. Ари йахьдагьи хӏыззартдаз ауи ауыс акӏвпӏ, абаза кытква йхӏыцхърагӏушын ауи ауысла апхьартаква рырчӏаджьра. Хӏызгвыгъу хӏапхъа йгӏайуа асквш хӏгьаламшвитӏ, ахъа 2023-хауа асквш хӏалашварныс хӏйагвыгъутӏ. Адгалара атахъу апхьарта щардупӏ, аквпсахра атахъыпӏ. Йгӏакӏылсума кӏара зджьара? Йгӏакӏылситӏ, апша насракӏ, шиферпӏ йакву, крыша. Йшцауала хъазыкӏ йумырчӏаджьуата йпсахра атахъыпӏ йшабгу. Йшабгу йпсахра атахъыпӏ, ахъаз йумырчӏаджьуа. Ауацӏа электричество шабгу йпсахра атахъыпӏ. 1995-хауа асквш йшдыргылаз, ауи амщтахь рчӏаджьра гьадрымгалатӏ. Абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванча Умар йшихӏвазла, апхьартаква рырчӏаджьра акӏвымкӏва ари атшын датшагьи уыс щарда йалачважватӏ. Абар йахьчӏва айззара йхӏымаз апхьартаква ахъадаква йацчӏвыхӏтын, абаза кытква рпны апхьартаква йтагылакву азцӏгӏараква рыму, йапхъахауата апхьартаква йшаъу, абан Дарыкъва кыт апны ужвы апхьарта рчпитӏта, йара ауаса акытква йажвыз, йажвкваз атдзква йгылу апхьартаква кӏара ртахъызтын арчӏаджьра уысра, ауи ахъазла тӏакӏв хӏалачважвун, хӏырцӏгӏушын, йатахъума, йгьатахъымма. Ашӏаква абанпара гӏадзынгылу ауат рыхъазла йапхъахауа уысхитӏта, йшапхьауа, йабапхьауа атдзы йгӏанашылуа апны ауи акласс гӏвацаквагьи ракӏвым йаланакӏуа, спортзалгьи, йгӏачауа ачартаквагьи, датша помещение, пещквагьи йаланакӏитӏта, ауи ахъазла хӏалачважвун тӏакӏв. Йырзыхӏтахъыпӏ абаза жвлара адкӏылара анхагӏвчва хӏвагӏахъа раъаща шагъьхуш ахъазла йлырхуа ауысква зымгӏва шгӏардахӏвуаш. Лиза Уржвгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза район йаланакӏуа ахвкыткӏ Шалу йырчвагъвауа адгьыл 7200 гектаркӏ йнадзитӏ. Ачвахыртаква йырзалху 5195 гектаркӏ гӏауацӏанакӏитӏ. Ахӏвыртаква 7700 гектаркӏ йнадзитӏ. Апхъала аколхозква, асовхозква йырзымчвагъвахуата йдмырхарджьхуа йгӏанхаз адгьылква 400 гектар бжакӏ йнадзитӏ. Ауат адгьылква йшрыдынхалуа, уахьчӏвала уыста рпахьагылу гӏахӏайхӏвтӏ Абаза районла акытымлыкв рхӏара хъвшара аунашвачпагӏв Джьджьу Къвырман. Йахьчӏвала гӏауахвырквын хӏрайон апны анхараква йгвымхым бзита йакӏвшитӏ. Ацӏагӏвчва ргвы йтаз зымгӏва гьгӏардамыхӏвтӏ. Йауаухӏварыквын, агъ йгӏасыз, апша йгӏасыз, аква, агвадзгьи ачменгьи кӏанарахӏакваз, ауи алцӏла йыртахъыз гьырзгӏацӏымгатӏ. Ну, йгьгвымхадзам, йауаштӏ. Цӏыпх йгӏаквухырквын сынчӏва рыцӏа бзи багалагьи. Цӏыпх ауагӏв йагатӏ, сынчӏва ажвгӏваквгьи тӏакӏв йхӏзарархатӏ. Зны ажвгӏвакв, зны ауагӏв ауаса йцитӏ, ауаса уацӏыхъвангьи йынхитӏ, ргвы гькӏашвум, гӏаламат йынхитӏ. Сынчӏва 1460 гектар хынквпшыра гвадзта йацӏаргахтӏ. Уацӏыхъван ауи амкӏвагьи 1240 гектар ячмента йацӏаргатӏ. Уацӏыхъвангьи гӏаквынпшырата 235 гектар ацӏаргатӏ. Ауи амкӏвагьи семчка 55 гектар йацӏаргатӏ семчката. Уацӏыхъвангьи ауаъа хозяйствакӏ адгьылква дрыхӏазыртӏ агъынквпшыраква ларцӏарныс, рапс ларцӏуштӏ и гъынквпшыра гвадз ларцӏуштӏ. Ауи амкӏвагьи, значит, арайон апны арыхвквагьи хӏымапӏта афачӏвква дрыхӏазыртӏ, шыхӏви шви дрыхӏазыртӏ. Швата 2000 бжакӏи тоннта дрыхӏазырхьатӏ, а шыхӏвта 4214 дрыхӏазырхьатӏ швата. Ужвыгьи анхараква цитӏ, семчка нырххитӏ, асемчка йалгарквын ала йгӏвузтын агъынквпшыраква ауат аларцӏуш рыхӏазыруаштӏ. Уацӏыхъван ауат рымщтахь анартых йалагушын, нартыхв ацӏаргуштӏ. Сандриа, абар ужвы ауахь амыз йалагара атахъыпӏ, сандриагьи гектар 100-кӏ хӏымапӏ. Нартыхвта 2000 бжакӏи айхӏата йхӏымапӏ йнахӏхуашта. Ауи апшта анхараква, значит, йгьашӏасуам. Азакӏы нырхырквын адгьыл дрыхӏазыруамца йынхитӏ ауаса. Рахвытагьи бзита йхӏымапӏ, уаса хӏымапӏ, тшы хӏымапӏ. Адгьылла йгӏауахвырквын Псыжьи Къарапагви ачвагъвартаква рыцӏа йщардапӏ. Чвахра, хӏвырта Инджьыгьчкӏвын, Албыргӏан, Къвбина хӏва рыцӏа йщардапӏ. Рахвылагьи йгӏауахвырквын Инджьыгьчкӏвын рыцӏа йщардахитӏ. Уацӏыхъван Къвбина гӏайитӏ, уацӏыхъван Албыргӏан гӏайитӏ. Рахвыта 2100 хӏымапӏ. Уасата 13000 йацта йхӏымапӏ. Тшыта 200 хӏымапӏ. Псыжв кыт адгьылрхарджьыгӏвчва техникала рыцӏа йадгалапӏ, ауаса рахьарат акытква ари ауысла йгӏапситӏ. Ауи гӏалцӏла лизинг ззырхӏвауа агӏамаль гӏадрысабапта йыззыпшу атехникаква рхъвгӏарныс йазхъвыцитӏ. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Скоро в школу? Классные столы по классным ценам. Весь сентябрь от «Мебели белорусской». Ждём вас! Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Спешите, с 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Оливрувер». На постоянную работу требуются бетонщики, электросварщики, машинист автобетононасоса шестого разряда. Питание и проживание предоставляется. Полный социальный пакет. Официальная заработная плата от 55 тысяч рублей. Телефон 8 928 375 81 02. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию во Всероссийском фестивале телевизионных фильмов, теле- и радиопрограмм «Человек и вера», который пройдет с 13 по 15 октября в Калуге. Целью фестиваля является привлечение внимания к духовно-нравственной и патриотической тематике. Фестиваль проходит под патронатом ВГТРК. Прием работ проводится до 20 сентября. Все подробности на сайте gtrk-kaluga.ru. Ахабарква нахӏырдзахитӏ. Уахьчӏва студия дхӏасыспӏ Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму айъазагӏв, Черкесскъала поликлиника айъазагӏв хъада Гвагвыщ Зураб. Уыщамта бзита, Зураб. Зураб, абар щарда мцӏуата Къарча-Черкес Республика йгьи Черкесскъала амш йадахӏвуата Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму айъазагӏв хьзы гӏауквнадыргатӏ йгьи йащтагӏайуата Черкесскъала поликлиника унашва хъауцӏарныс ауыс хъарцӏатӏ. Ари агӏатгараквала агвы йгӏатыцӏуата хӏнауайхӏвахӏвитӏ. Зураб, аполиклиника унашва хъауцӏарныс ангӏауызхъарцӏаз амщтахьла уынхара азазаъаща тшапсахма, ухъвдаквцӏараква йалахӏама, улахӏвараквала тшацагӏвумшума? Тшапсахтӏ, ужвы сгӏанхауа нхарата анхара рахӏа йщардахатӏ. Аполиклиника йаццауата агоспитальгьи нхитӏ. Северный госпиталь зырхӏвауа агоспиталь, ауыгьи анхара алахӏырган суысква рахӏа йщардахатӏ. Сызхьпшуаш, йсрынхуш ауысква агалагьи алахӏатӏ. Ауаса гьмышкӏым, гьгӏвымшкӏым хӏъазынхауа, заджвхӏваща, ужвы йхӏырцауа анхарагьи йщаквхӏыргылын мачӏкӏ рахӏа ймайрахатӏ. Зураб, йара уара ари аковид ангӏаджвыквылгӏвацаз айъазагӏвчва ауи йапшӏагылыз рсатыр йапхъахауата уалан, агоспитальгьи унашва хъауцӏун ауи заманла. Гвы шпаучпа йара агоспиталь уынхарныс? Хӏахьызма ауи заман? Уахьчӏвала йара йшпаъу? Рыцӏа ймайрахама, мамкӏва ужвыгьи йара ауаса йаъаркӏвума? Щта йапхъахауата са сырщтитӏ, министр дсызгӏасын, араса ари сахӏат угӏацхагыл, йхӏватӏ. Министерство сангӏацхагыл асхъан йгӏасайхӏвтӏ, уцуштӏ, уынхуштӏ, йщаквыргылуаштӏ, йхӏватӏ, анхара. Мзыкӏ йщаквыргылта уадыргӏвана угӏанхауа ахьыла уцахуаштӏ. Йауаштӏ, схӏван, тубдиспансер апны хӏцатӏ щта, ауаъа госпиталь ауыс щаквхӏыргылуан. Амыз налга амщтахь, ну, йщаквыргылтӏ, йшынхауа удыритӏ, йхӏван, йсгӏанижьтӏ ауаъа. Ауаса сквшыкӏ хӏынхатӏ ауаъа. Сквшыкӏ хӏынхан, баргвын, баргвыпӏ. Госпиталь апны унхарныс йанакӏвызлакӏгьи, уаналагауа, йара ужвыгьи йбаргвыпӏ. Апхъала йызбаргвыз йгьгӏамдыруазтӏ йшаъаз, ужвы йызлабаргву азгӏва тшапсахтӏ. Рахӏа ласыта агӏвычӏвгӏвыс дхӏальакьхитӏ, агалагьи ласыта дхӏальакьхитӏ. Ужвы азаман йыквхӏрыдзуаш мачӏдзапӏ йхӏыму, мачӏдзапӏ йхӏыму. Ауагӏагьи апхъа йачвшвун, ауи азгӏва йачвшвун. Ужвы рахӏа йгьазхъвыцуам, йаурщхтӏ азгӏва, ауаса йхӏальакьта, йчвгьата, йгвымхата йгьапшуам. Ауи ахъазла ужвыгьи зны йсхӏвахитӏ, заман мачӏпӏ йхӏыму йрыквхӏрыдзара ахъазла, хӏальакь рыламылра ахъазла. Вот ауыла йбаргвыпӏ ужвы анхара. Зураб, йара хӏызту азаманла ачымазагӏвква рпхьадзара йалахӏвума, йалдзгӏума, агӏарбараква шпаъу? Йалахӏитӏ хӏвагьи гьсхӏвушым, ауаса йгьалдзгӏум. Ужвы амшыла йара йшалахӏауа апш, вот, хӏызлацауа ансимшы йара упхьадзараква хӏымапӏ. Ауаса ужвы хӏызцауа азаман, агънзаман рахӏа йалахӏарныс йауаштӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, амедицина нхагӏвчва зымгӏва ахъацӏара гӏашвырбауата, ауагӏа рызгӏвадара ахчара швазабакӏитӏ. Черкесск къала поликлиника хӏазгӏайхпӏта, уахьчӏвала уыс хъадата швпахьла? Уахьчӏва мшыла уыс хъадата йгылу йара уковид акӏвпӏ. Ауаъагьи йара ауаса. Ауаъагьи йара ауаса уковид акӏвпӏ. Ужвыгьи зны йсхӏвахырквын, ачымазагӏвква йгьмачӏхум, йгьмачӏхум. Йапхъахауата, вот, йсхӏвара стахъыз, ауагӏа рхъа шырхчуш, амаскаква шахъырцӏуш, потом, урышвла ухӏварыквын, чтобы соблюдение всех санитарно-эпидемических норм шаъазлуш, ауи социальная дистанция зырхӏвауа шырчпуш, посещение, вот, мероприятий, аса щардата уагӏа, ну, шдырмачӏуаш, йшрыламылуаш, щта, вот, ауи акӏвымкӏва, ауаъара уагӏа чмазагӏвы агара, рызгӏвадара ахчара баргвыпӏ, чвгьата йбаргвыпӏ. Йара ащардагӏв рпны йгӏанхата рхъа йайъазарныс айъазагӏв дгӏазшӏыртуамцара ауаса йгӏалырхитӏ, ащардагӏвы ауаса йырчпитӏ. Тамамума ауи? Амкӏва зынла айъазарта уцата йгӏаухьуа рпшра атахъума? Ауи азцӏгӏара уапшрыквын, тамампӏ. Агӏвычӏвгӏвыс дчмазагӏвыта йара ауи аполиклиникагьи дгӏайырквын, ковид йыхьуата, зпны дгӏайуа, аочередь дгӏагылу, ауат зымгӏва йгӏардирахуаштӏ. Ауи ахъазла хӏара рпны хӏцитӏта, ауи ахъазла рпны йаъата хӏшрайъазуш ауыс ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ. Зураб, йара амедицина уъачӏвагӏахарныс швапхьата йузалда, мурад шпаучпа? Уазцӏгӏара баргвырапӏ, ну, баргвырата йшпакӏву. Ашкол апхьарта сгӏадзаныз медицина схъа йгьтамызтӏ. Медицина схъа йгьтамызтӏ, датша зджьара сцушын. Ауаса апхьара алгара уыс нагӏдза хӏан врачта уызбара стахъыпӏ лхӏватӏ. Ну, сбара бтахъызтын йауаштӏ, ауаъа сцапӏ схӏватӏ. Абауаса сцатӏ апхьара. Йшгӏацӏцӏуала, уатахъдзата амедицина апны йгӏацӏцӏтӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ уахьчӏвала ауагӏа угвы рызуыхьуата уаъара йъазауа, угӏадгараква рыцӏа-рыцӏа йрылахӏауа Аллахӏ щардала хӏапхъала ухӏйырбатӏ. Аллахӏ дбыразхатӏ. Апшыгӏвчва тлапӏаква, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Къарча-Черкес Республикала гӏадгара зму айъазагӏв, Черкес къала поликлиника айъазагӏв хъада Гвагвыщ Зураб. Йагӏвсыз амчыбыжь Черкес къала йтагылу асуратква ргалерея апны хӏызту асквш зюбилей йзыртлапӏауа асуратчпагӏвчва рынхараква адыргалыз «Йацзакӏву тгӏачвакӏта» хӏва йазхьзу агӏарбара гӏахъартӏатӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏгӏвыра апны швапшы. Агӏарбара агӏакътӏра сынчӏва абзазара йалцӏта, ауаса уызгӏвымсхуашта йпшдзу анхараква гӏанызжьыз Абайханов Муса йгӏагвалашвахрала йджвыквырцӏатӏ. Халит йпа Муса сынчӏва сквш 80 йхъацӏуашын. Агӏарбара агӏакътӏра йалан сынчӏва зюбилей зыртлапӏауа хӏреспубликала гӏадгара зму асуратчпагӏв Къьыбльахь Зоя, Россия асуратчпагӏвчва рсоюз йалу Бастанов Магомед, Хвби Азрет, Кордюкова Елена, Аков Казбек. Асуратчпагӏвчва юбилярква ахӏвахӏвра сальам швъаква рыквнадыргатӏ. Ари атшын йгӏадгылыз зымгӏва йрайхӏвахтӏ акультура аминистр Агырба Зураб йгьи амузей-заповедник аунашвачпагӏв Эльканов Хӏаджьмурат. За каждой картиной история, за каждой картиной пережитые чувства. Где-то это эмоции, пропущенные через себя, через семью, где-то это услышанный рассказ, где-то это пейзаж нашей родной республики. Ари йгӏбауа асуратква зымгӏва дара турыхкӏ рыпщылапӏ. Азджьакӏ агӏвычӏвгӏвыс йлахӏвараква гӏахӏдырбитӏ, азджьакӏгьи заджв йхабар хӏахьадыргӏвазитӏ. Швабыж йбзихушын йгӏадзынгылуа ашӏаква ари апшдзара рылархӏвата, рахӏа цӏолата тшадыркӏылуа йалагазарквын. Уахьчӏвала ахӏвсси ачкӏвынчви рзаман азбжа интернет йтаргитӏ. Ари гӏалцӏла ужвы хӏара хӏыззхъвыцра атахъу ашӏаква хъызхуаш асуратчпагӏвчва рынхараква рыцӏа джьащахъвата йадгӏагалуа хӏалагарныс акӏвпӏ. Асуратчпагӏвчва йырчӏвыта араъа 40 нхаракӏ гӏарбапӏ, ауат йрыуата дсураткӏи гӏвфашакӏи Хъибльахь Зоя йылрыхӏазыртӏ. Санадынхалуаз азаманквагьи гьапшым, йара заманкӏ йгьсымчпатӏ, азджьакӏ сквш 25 цӏуаштӏ. Ацӏабырг схӏвушызтын, спа йаба ауат агараж йаъакваз ласыта йаныргӏала йауашыз гӏайахвшва йызбитӏ. Йара йгвы йшгӏанагуаз сгьалампшытӏ. Йызгӏваз йыргвапхузтын, закӏыта ажва бзикӏ гӏасархӏвазтын, ауи йсгвапхун, ауасамца сгӏамгӏвайстӏ. Са ужвы йстахъу ссаби дбзазарныс, дунагӏвахарныс, йсабиква збаныс. Асуратква рпшдзара упсы тшпнадырщитӏ, ухъвыцраква рпсахитӏ. Ауат йырпшырныс зтахъу зымгӏва рыхъазла агӏарбара октябрь 10-дза йакӏвшуштӏ. Аджьбакь Анжела, Кӏвращын Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт ахабарква. Йагӏвсыз амтшаша Черкес къала апны самбо абакӏрала йызнымкӏва Россия ауацӏала йгьи адунейла апхъагылараква гӏатызгаз аспорт амастер Къвныжв Мухӏамад йыхъмаштылра йазынархата топасрала анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Швапшы ауи йгӏаквчважвауа асюжет. Къвныжв Мухӏамад самбо дзюдо ракӏвымкӏва аспорт шабгу бзи йбун. Дарыкъвакт апны атоп асра тшауацӏнахра ахъазла йалацӏара гьмачӏымызтӏ. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи Мухӏамад ауагӏа бзирала дгӏаргвалашвахитӏ, ауи йыхьызла анкъвакъвраква адыргалитӏ. Ауи апшта сентябрь 26 Черкесск апны Мухӏамад йыхъмаштылра йазынархаз топасрала анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ауи адызгалыз дрыуазаджвыпӏ дарыкъвакт апны топасрала абжьагӏвы Иуан Къарабит. Къвныжв Мухӏамад йыхъазла ари атурнир акӏвхӏыршитӏта, ари пщысквшата йгӏахӏчпитӏ, цкомандакӏ йалапӏ: Хабеза команда, Псыжгӏва командакӏ, агород йауата командакӏ, Къвбина команда и Инджыкӏчкӏвын командакӏ. Цкомандакӏ апхъагыла йазабакӏитӏ. Амшгьи гӏахӏыдахӏвтӏ, цӏыпх чвгьара хӏастӏ сынчӏвагьи ара апны, ауи апхъала Псыжва афутбольное поле апны ауи йакӏвхӏыршун. Апхъ апны агӏвангьи швастӏ гьакӏвма, сымгӏвайсуазтын? Агӏвангьи ауаъа йакӏвхӏыршатӏ, ужвы ргӏвысквша ара поле апны йакӏвхӏыршитӏ. Къвныжв Мухӏамад аспорт апны дыззынадзаз ахӏагӏараква зымгӏва збзиру йбжьагӏвы Пчёлкин Вячеслав йакӏвпӏ. Ари атшын ауыгьи дгӏайтӏ Мухӏамад йыхьызла йакӏвдыршауа анкъвакъвра дапшырныс. Вот если говорить о Мухаммеде как о спортсмене, во-первых, он умел прекрасно тренироваться и умел добиваться своей цели. А то, что он занимался самбо, занимался дзюдо, ну, это два близких вида. Он очень любил еще играть в футбол, и он содержал команду, которая в Псыже, он как-то их стимулировал, помогал всячески, ну, являлся как бы спонсором футбольной команды. Это очень прекрасно, когда есть в нашей республике такие люди, которые могут помочь юным спортсменам и спортсменам, которые постарше. Швабыж бзита йгӏахъвмартӏ ари атшын Йынджьыгь-Чкӏвын ртопасыгӏвчва гвып. Ауаса мачӏдзакӏ йгьгӏардамыхӏвтӏ йагъьу агвыпква йрылашвырныс. Ауаса йшпац, акоманда абжа швцикъва гӏвацӏыпӏ. Ауи хӏкыт йанакӏвызлакӏгьи цикъваква щардапӏ рхӏвитӏ. Абар хӏайззатӏ айщчваква, заджвхӏваща, ауи цикъваква хӏзщарду. Швзырхӏазыруазма, Валера, ари анкъвакъвра тшашвзырхӏазыруазма, момкӏва йанашвархӏв араса агвып адчвкӏылан швгӏайма? Тшхӏырхӏазырпӏ хӏхӏвумца, цӏабыргыта йухӏварыквын тшхӏзымрыхӏазыр. Йгьамуытӏ, азджьакӏ дынхун, азджьакӏ апхьунта. Ари амш Хӏанхъвмаруашыз асхъан хӏабабагӏвацахтӏ, бзидздзата хӏгьабымбасызтӏ. Йаргьи ауи йзамуыз ахъвмарра. Ауаса йшаъалагьи йшухӏвауала шваднакӏылтӏ, швабабатӏ, сыздырума, аджв-аджв йгӏашвгвалашвахуашгьи щарда аъан, гьакӏвымма? Щта, заразуата хӏабамба, гӏвысквшагьи хӏамбазгьи йахагьи гӏайхын, хӏабабатӏ, хӏацхъвмартӏ, хӏабадырхтӏ, закӏ хӏваща. Абар йапхъахауа агвалачважва акӏвпӏ йтазцӏаз. Уадыргӏвана йачӏвыйа йамуыхыз, йачӏвыйа йаквымшвахыз, йшвзымхъаз ачӏвыйа? Ауи апхъалагьи зны хӏхъвмарынта, ауи ахъвмарра закӏвзапӏ, йапхъахауа голкӏ тахӏцӏан, етӏуана уже хӏъапсауаз джьынс асхъан йгьхӏзымгахтӏ ацӏыхъва. Ари атшын апхъагылара гӏатыргатӏ Псыжв ртопасыгӏвчва йыгӏвбахауа Хабез, йхпахауагьи Черкесск йаъу агвып Легион. Ауат акубоккви амедалькви ракӏвымкӏва пхьадзачӏвыта йырнапӏыцӏарцӏатӏ 1030, 30, Абаза район ахъада Кӏвыждза Руслангьи апхъагылагӏвчва сомта 20 000 рзалихтӏ. Дарыкъвакта йтагылу асфальт ъарчпауа завод ахъада Машуков Борис сом 1035 аквшвауата топ рзихвгӏатӏ. Гвлахӏарата йакӏвшатӏ зымгӏва рыхъазлагьи ари анкъвакъвра, амшгьи гӏардахӏвтӏ. Анйара араса пшдзата йакӏвшара ахъазла зкъару йамайгьдзазгьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ли Зауыр, Кьанжьа Зауыр, Къарча-Черкес ахабарква. Сентябрь 23 йгӏашӏарышвта 26 Майкоп апны Россия уацӏала дзюдола анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Ауаъа хӏкъраль йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз спортсмента 500 райхӏа ркъаруква гӏадырбарныс рылшатӏ. Кӏьылхын 30 дзызхӏальару аспортсмен гвып рпны хӏхьаквлагӏв Агвыз Альберт аджьаз медаль гӏатигатӏ. Кӏьылшвкӏ айхӏа азчакьуа агвып рпны апхъагылара йазабакӏуаз дрылан хӏспортсмен Саидов Ринат. Ауи джьаз медаль йчвхатӏ. Арат йрапшу аспортсменква йанакӏвызлакӏгьи хӏхъа рыладупӏ, йауа ухӏварыквын ауат ргӏатгараква хӏуагӏахъа рыхьыз дыргитӏ. Россия чемпионат апны хӏспортсменква араса бзита тшгӏадырбара ахӏатырла гӏапсара рымдыруата Теберда апны йакӏвшаз атшыбжьараква йырхъыстӏ. Атшыбжьараква апсабара апны йанакӏвшауа швабыж сабапра ду алата йырпхьадзитӏ. Дзюдо спорт квпшыра тшадызкӏылыз ачкӏвынчва рчхӏара йаладырхӏара ахӏатырла ауат рбжьараква абыхъвква рпны йадыргаллитӏ. Сквш щарда рыурала Олимп хъвмарраква йырщтиуаш аспортсменква Домбай апны йырдынхалуан. Сынчӏва ауат ртшыбжьараква Теберда апны йакӏвшатӏ. Дзюдола атренер Миллер Евгений йшихӏвауала, Теберда ахӏауа швабыж йсабапӏ. Аспортсменква мчыра, гвкьахвра гӏарыланацӏитӏ. Здесь мы набираем природный допинг. Не допинг от фармакологии, а от природы. Поэтому, когда... Араъа апсабара гвахъвара хӏспортсменква цӏолата йрылархӏвитӏ. Йшатахъу апшта, атшыбжьараква анадугалра асхъан ачкӏвынчва ркъару йалахӏитӏ. Йыртлакӏьуа рцӏа йщардахитӏ. Сквш щарда руацӏа хӏтшыбжьараква Домбай апны йакӏвхӏыршылуан, ауаса сынчӏва Теберда хӏгӏайтӏ. Швабыж йхӏгвапхатӏ араъа. Апсабара ахӏауа швабыж бзипӏ, хӏтшыбжьараква рпны пырасракӏгьи хӏгьанйум. Сшхъвыцуала, хӏапхъахьыла Къарча-Черкес Республика рыцӏагьи спортсмен щарда хӏацта хӏгӏайлуштӏ. Олимп хъвмарраква рымщтахьла ари ачемпионат анкъвакъвра шӏыцква рхъа джвыквнацӏатӏ. Ачкӏвынчва рылшараква шгӏадырбауа йакӏвхта Париж апны йакӏвшуш Олимпиада йцуш аспортсмен гвып лырхуаштӏ. Атренер хъада Миллер Евгений йшихӏвауала, хӏспортсменква йапхъахауа чӏвырхъаква зчпауа ашӏаквагьи, зызъазара гӏахӏаххьаз, зыхьзыргахьазгьи рылапӏ. Хӏкъраль ахьызла йабакӏуа хӏхьаквлагӏв Саидов Ринат гӏатгара зму аспорт мастер хьыз данкъвгагӏвыпӏ. Адуней йгьи Европа анкъвакъвраква дырпризерпӏ, Россия дачемпионпӏ. Ауи уахьчӏвамшла тшъайбжьауа йгьи дъабзазауа Челябинск апны акӏвпӏ. Так как я родился, вырос тут у нас в республике, и Сара араъа хӏреспублика апны сгӏадзынгылтӏ, хӏшӏыпӏаква збахьатӏ, йыздыритӏ. Ауаса заманкӏла саъамкӏва сангӏайхра йатаркӏвах хӏпсабара апшдзара шӏыц-шӏыц йджьасщитӏ. Йапхъахауата хӏпны йгӏайуа асасчва рлахӏвараква рцӏолара сыла йгьсызгӏацӏажьуам. Швабыжта йхӏгвапхитӏ хӏтшыбжьараква араъа йакӏвшауа. Хӏуысква зымгӏва щтацитӏ, ачара бзидздзапӏ, ауат хӏзадызгалызгьи зымгӏва Аллахӏ дырзыразхатӏ. Хымшкӏы руацӏала Майкоп апны йакӏвшаз анкъвакъвраква хӏспортсменква йапхъахауа ргӏатгараква гӏадырбергьыльтӏ. Темыр Альбина, Халкечева Зумрад, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра лхӏыргитӏ, йгӏашвсыргвалашвахитӏ уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзуала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала мачӏта ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхъарас градускӏла бжакӏыла йхъалуаштӏ, ацӏх 4 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхъара 1 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 5 градускӏла. апшаласра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ надзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 7 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 5 градускӏла, апшаласра секундкӏ ауацӏала 1 метракӏ надзуштӏ.